Pärast Donald Trumpi skandaalset otsust mitte paigutada Tomahawki rakette Saksamaale, kardavad Euroopa riikide valitsused, et Vene diktaator Vladimir Putin võib seda pidada oma ainsaks võimaluseks Euroopat rünnata. Ja juba praegu on saabunud signaale, et Vladimir Putin kiirustab rünnakut alustama, kuna praegu on selleks ideaalne hetk. Euroopas kardetakse, et Kreml peab järgmise aasta-paari ajaks, kuni Donald Trump veel Valges Majas on, võimaluseks tegutseda. Ajal, mil Euroopa Liit pole veel oma sõjalist potentsiaali tugevdanud, et panna proovile lääne pühendumus Põhja-Atlandi alliansile. Veelgi enam, Vladimir Putin on hakanud andma märku oma soovist valutada rohkem territooriume ja Trump soosib seda selgelt. Väljaande Politico küsitles täna Euroopa ametnikke ja isegi esindajaid ja jõuab järeldusele, et Venemaa kiirustab siiski Euroopat ründama. Minu nimi on Aleksei Bitši. Arutame seda teemat koos, kuid enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like ja jätke oma kommentaar selle video alla. See on YouTube'is sisu edendamiseks väga oluline ja olen selle eest teile tänulik. Lisaks tellige minu Telegrami kanal Bitši News, mille link on selle video kirjelduses. Seal avaldame operatiivseid uudiseid kohe, kui need laekuvad. Euroopas räägib üha rohkem poliitikuid sellest, et Venemaal on tekkinud võimalust aken sõja alustamiseks Euroopaga. USA lahkub Trumpi käsul Euroopast, transatlantilised suhted on halvas seisus ja Euroopa Liit ei ole veel täielikult valmis võtma vastutust omaenda julgeoleku eest. Kuigi Kaitseministeeriumi esindajad ja poliitikud ei välista võimalust, et Putin alustab maapealset pealetungi NATO riigis, nad peavad seda siiski ebatõenäoliseks, arvestades, kui palju Venemaa on Ukraina vastu peetavas sõjas kurnatud. Kuid ei tohiks arvata, et Venemaa ei ründa Euroopat üldse. Traditsioonilise maismaa sissetungi asemel võtab Vladimir Putin ette sihipärasemaid samme või korraldab sissetungi, mis tekitab ebamäärasust, lootes siiski külvata lõhet NATO ridades. Küsimuses, kas see tegevus vastab vastastikuse kaitse 5. artikli aktiveerimise kriteeriumidele. Artikkel 5 ütleb, et liitlased peavad relvastatud rünnakut ühe riigi vastu käsitlema kui relvastatud rünnakut kõigi riikide vastu. Aga ma tuletan meelde, et Donald Trump on juba nimetanud NATO-t paberist tiigriks. Kas Euroopa on selliseks stsenaariumiks valmis? Eurooplased on muidugi suurendanud kaitsekulutusi, kuid selle täielikud tagajärjed avalduvad seal alles mõne aasta pärast. Jah, tõepoolest, nii eelmisel kui ka sel aastal investeeritakse nii üksikute riikide kui ka Euroopa Liidu tasandil tohutuid summasid raha kaitsetööstuse arendamisse. Kõik need programmid 150 miljardi euro ulatuses ja nii edasi. Aga vastavalt Euroopa Liidu kaitsevõime tagamise tegevuskavale, mille alusel neid vahendeid eraldatakse, jõutakse selleni alles 2030. aastaks. Euroopa Liit püüab olla valmis, tsiteerin, veenvalt heidutama oma vastaseid ja vastama igasugusele agressioonile. Kuid on üks probleem. Poola peaminister Donald Tusk ütles eile, et tegelikult on suurim oht transatlantilisele kogukonnale alliansi jätkuv lagunemine. Alliansi lagunemine jätkub, kuid Trump võib seda lagunemist veelgi kiirendada. Vaadake, kui vabariiklased näitavad nüüd novembris kongressi vahevalimistel halbu tulemusi, võib Trump püüda taastada valijate toetust, suurendades survet NATO-le ja Euroopale ning veelgi vähendades Ukraina toetamist juba presidendivalimiste eel. Ameerika Ühendriikides 2028 aastal. Ehk siis, kui nad nüüd kaotavad kongressi vahevalimised, siis kindlasti haarab ta kinni sellest isolatsionistlikust valijaskonnast, et kuidagi vähemalt presidendivalimistel võita. Mitte isiklikult Trump, vaid vabariikliku partei esindajad. Ja siin on teile esimene signaal. Reedel teatasid USA 5000 Ameerika sõjaväelasest Saksamaalt väljaviimisest. Trump ähvardas sama teha Itaalia ja Hispaania suhtes. Ja Trump teatas, et me ei piirdu nende 5000-ga, see on alles algus. Ja kohe seejärel Trump tõmbas Ukraina abistamise USA kaitse-eelarvest maha. See on vaid tühised $400 miljonit. Ja USA järgmise aasta kaitse-eelarveks on planeeritud $1,5 triljonit.
nii üritab Trump justkui meeldida sellele samale maga liikumisele, mis pooldab Ameerika täielikku isoleerimist. Eelmisel päeval ütles Zelenski muide, et sel suvel otsustab Vladimir Putin kas laiendada sõda või siiski alustada reaalseid läbirääkimisi. Ja nüüd mõistab Vladimir Putin, et konflikti eskaleerimine teistele sõjategevuse piirkondadele võib anda Venemaale trumbi varrukasse. Putini jaoks ei ole väljapääs siiski rahuläbirääkimised, vaid konflikti laiendamine selleks, et jõuda nende rahuläbirääkimisteni. Et hiljem muuta sõda Euroopa vastu läbirääkimistel Ukraina teemal omamoodi vahetuskaubaks. On ilmne, et Putin tõenäoliselt ei lähe otsesele maismaa sissetungile Poola või Balti riikidesse. Aga see võib täiesti olla operatsioon droonide kasutamisega. See võib olla operatsioon Läänemeres. See võib olla midagi Arktikas, suunatud mingitele väikestele saartele. See võib olla operatsioon selle sama nafta varilaevastiku kasutamisega, sest see on juba militariseeritud ja nii edasi. Sellise operatsiooni läbiviimisega püüaks Vladimir Putin avaldada survet Ukraina Euroopa liitlastele, vältides samal ajal igasugust võimalikku reaktsiooni Ameerika Ühendriikide poolt. Sest kui ei toimu rünnakut üle piiri, otsest maismaa sissetungi, siis võivad Ameerika Ühendriigid väita, et sellel polegi nii suurt strateegilist tähtsust. Ja ükskõik kui halb Donald Trump ka poleks, tuletan meelde, et ka Joe Biden rääkis Venemaa täiemahulise sissetungi alguses Ukrainasse sellest, et vaatame, milline see sissetung saab olema. Kui see on tõesti ulatuslik ja tõsine, siis me sekkume. Aga kui see on piiratud, nagu ta väljendus, siis võib-olla me ei reageerigi kuidagi. Kuigi, kuidas saab üldse nimetada mingitki sissetungi piiratud sissetungiks? See on juba sissetungi fakt. Aga siiski, on ilmne, et Trump võib kasutada sama retoorikat. Just, ja ameeriklastel on peale selle piiratud ressursid. Seetõttu võivad nad soovitada eurooplastel alustada läbirääkimisi Venemaaga. Ja just seda Venemaa selles olukorras üritabki teha. Pealegi väidavad praegu sellised riigid nagu Poola, Leedu, Läti, Eesti, Soome ja Rootsi, et Euroopal on kiiresti vaja tõsta oma raketitõrje ja kaitsevalmidust. Ameerika relvade tarnete viivituste taustal, mis on tingitud sõjast Iraaniga. Lisaks on vaja ka kaugmaarakette. Nagu te teate, keeldus Donald Trump paigutamast Tomahawki rakette Saksamaale. Eurooplastel endal selliseid rakette ei ole. Samal ajal annavad venelased märku, kuna nad süüdistasid Balti riike selles, et need väidetavalt lubavad Ukraina droonidel kasutada oma õhuruumi rünnakuteks Leningradi oblasti vastu. Kuid mõned poliitikud Balti riikides püüavad praegu ärevust vähendada. Näiteks ütles Eesti president Alar Karis, et Venemaa on Ukrainas väga hõivatud. Ma ei usu, et tal on piisavalt võimalusi, et proovida pidada sõda ka Balti riikides. Ma pean seda äärmiselt ebatõenäoliseks. Aga teate, selline enese rahulolu võib neile halba nalja teha. Sest näiteks droonide rünnakute jaoks Balti riikide vastu ei pea Venemaa oma jõude Ukrainaga peetavast sõjast eriti palju ära võtma. Siin ma panen 3 punkti. Mis on teie arvamus? Millised on teie järeldused? Kirjutage kommentaaridesse selle video alla. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Kui soovite selle YouTube'i kanali tööd toetada, olen selle eest muidugi tänulik. Seda saab teha mis tahes annetuse või tasulise sponsortellimuse kaudu, kasutades selle video all olevates kirjeldustes olevaid linke ja rekvisiite või sellel ekraanil kuvatava QR-koodi abil. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head kõigile.